Ada situation Malawi muli bwanji lero itu ife tili bwino. Tili pompa chifukwa kuti dzulo live yathu dzulo anthu ena kana ndaenda ula kuna situation Malawi nkhani yani mutayamba ya dzulo yokhuzana kugula chimanga ku Zambia simuna ipitirize pamene paja mukhanga kuti munapanga mix. I'm sorry for that because I was born like this. Ndimakani nkhani zambiri mbiri non stop mutu mu nkhani sizimanthera ndikoza kulowa live pano 1 hour later ndikoza kulowa live kuyankhaso zina zosiyana ineyo patsiku ndimayankhula mawu ochuluka mwina more than 7,000. Yes, I'm too talkative. Ndifanye ndimaonesesa kuti ndingokhalapo ndekha fakuti ndikhani anthu kuti ndiyambe kuyankhula nkhani zanga sizimata non stop, right? Nkhani yokhuzana chimanga ndi zina zimene ndifuna kuyankhula pano. Zulo ndimakamba nkhani yakunena kuti akuluakulu chipani cha MCP pa Central Region analemba kalata yonena kuti amene anabweresa program yonena kuti kagule chimanga ku Zambia anali MCP ndi amene anayambisa program manager. So ADPP ati akuipitiriza nkhani ichi. Ndifuna pamene papa ndipange kiliye chifukwa kuti zulo lijambiri simunaneve bwinobwino yayi chifukwa unali usiku, right? Ambiri simunamvesi ndiyakuti omwe fa point yanga zulo jani makamba pamene simunamvesesepo ndifuna ndipange kiliye omwe amene akuti ngani ya chimanga si ADPP imene ayibweresa kuti kwa chimanga kuma chipani cha Malawi Congress kwa kamene boma laje akwera ndi limene inabweresa program yona kuti tikagule chimanga ku Zambia, right? So ADPP wasabwere pano kuzati namiza MCP ndo amatero ndi program yoti anayambisa ndi achakwera. So funso nkumanena kuti kodi ndi chifukwa chiyani eti mukunena kuti APM akukhomerera alimi apa Central Region, APM samakonda anthu apa Central Region abweresa bwanji program yoti kagule chimanga ku Zambia malo mogwira mdziko momuno? Ngati niyo mukunena kuti program yogula chimanga ku Zambia inabwera kamba ka inuyo, bwanji simukuzipanga criticize nokha ino mmene mwakazikisa program yoti mukagula chimanga ku Zambia simaziwa kuti mdziko muno muli alimi pa Central Region pano pali alimi amene andi chimanga chochuluka chimene chimanga chofunika kuti chigulidwe ndi boma lomwe. So why are you criticizing Mutharika ngati mukuza kuti program anabweresa si Mutharika, program anabweresa ndi inuyo? Tikufuna kuti inuyo MCP akula MCP mutiyankhe pamenepo. We are not crying babies, but we have been fighting for APM and we are still. We won't tolerate somebody to take APM for a stupid. APM is smart, yeah. It's smart. So nkhani yogula chimanga DPP kwena kuti igule chimanga chifukwa kuti mdziko muno muli njala, right? Iweyo tere ngati kuti ndi chimanga chakocho ungonyamuka upite ukauza boma ukukupepesaso kumeneko tili ndi chimanga pano tifuna mutigule tigulise mdziko muno tonse dziko lili malikonda. Awanso amene analemba kalata awo amumva chilungamo amene mauza kuti nthawi yake ndi asambwaza kena kukuzanira kuti ayi is a propaganda inapangidwa issue linda ndiye kuti akugwira ntchito imodzi akudziwana. Ayankhulapo mawu mmene munja kunena kuti tikuona ngati kuti anthuwa sakuwakonda achewa. Ineyo sitimabwera pano kuti ndikawanise mitundu ya anthu koma mukamanena zonena kuti afuna kugawanisa mitundu ya anthu kapena kuti sakukonda achewa mutanthauza chani? Ndifuna ambiri muwerenge chimene chamumva chilungamo chija chimene akuti ni propaganda ja muwerenge bwinobwino mmene mumvamo mwalembedwa mawu kuti Mutharika kagula chimanga ku Zambia cholinga kuti alimi amene ali kuti ndi achewa akhauliche. APM sali kukhaulicha munthu. APM ali pano kuti amvese wina aliyense kukoma. Koma inu ndi amene mafuna kukhaulicha Amalawi. Zimene mudakonzatu. Ndiye program yogula chimanga Mutharika musaisire musairekere pomwepo kagule ndi chimanga fa mdziko muno mufunika chakudya chochuluka. Mwina mukabwesa chimangacho ndi chawocho tikhanacho chambiri. So program iyi ngati mukuti anayambisa ndi MCP ndiye inu MCP muzipange criticize nokha kuti nchifukwa chani munabwesa program imene mundi alimi pa Central Region. Komanso tifuna tikambe izi tifuna tipange exercise apa ponena kuti achewa mdziko muno
muli anthu ambiri. Eti tikamati Malawi sikutanthauza kuti anthu akumwera kapena ayawo alomwe kapena atumbuka atonga ukauka tikati Malawi tikukamba anu onse Mchewa, Mwiyawo, Mtonga, Tumbuka, Msena, Ngoni komanso Mlomwe, Mang'anja, Mkokola, tonsefe tikupanga Malawi. Tikamakamba zinthu zathu eti tisamachite kupanga sideline anthu ena mwana ngati kuti anthu ena akendi special. Anthu ena achamamva kupweteka chifukwa chowacha ndi Malawi. Nkhaza izi ziti zabwenda MCP nkhaza izi zomachita na kuti awana chiko ku Mozambique anachoka kuti tonse Malawi ndife obwera tinapanga Malawi ngati mene kuli na ndisesuchi zika zenza kumene kuti sizimene zichazwe ndi program yokula chimanga a president yathu Peter zili bwino kwambiri komanso feta konzeka kuti ulamuliro umene uzipitirira. Message yanga kwa akulu achipani cha DPP fanda kuti nkhani za chimanga apa mene ndapanga kili I think mamvesano bwino. Message yanga nkhani zina sopano. Message yanga kuchipani cha DPP. Anthu IMCP awakula chipani cha Malawi Congress Party anakukonzekerani kwambiri kuti akawina zisankho atesi chipani chanu. Ena mukudziwa nkhani koma ena simukudziwa. Fata kuti ife tuli mabwera pano kuula sisi kuti anthu ambiri mudziwe. Chipani cha DPP chimafuna kuti anachikonzekera kuti chithesedwe. That's why they were using Atupele Muluzi. Because akuti many agenda inaliona kuti zipani zingasale mudziko muno chikali cha MCP chachikulu akuti pachiwiri panya kuti paikidwe kai cha UDF kena kupaza bwere UTM. Chipani cha DPP mukuyena kuti mukonzeke kwambiri chifukwa kuti muli ndi adani ochuluka kwambiri. Muli ndi adani kuchoka ku UTM, muli ndi adani kuchoka ku UDF, ndi muli ndi adani kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. Mwanjira ina iliyonse anthu one day they will regroup kukangana nani so. Ndokamba baba amene mufuna panga download video hii paka ni download ane musunge ma computer mwana. Muzana kuti sana tuuze ndokamba easy. Anakukonzekerani and the mission was not even to eradicate the Mutharika's family. No. Mission inaliona na kuti apange remove Mutharika's family and the party DPP. Kumaso mulako walo. That's what they wanted. Muone ndale za ku Zimbabwe imene Robert Mugabe anazipulera. Ndifuna ino akulu achipani cha DPP inatu sinapita ku school mukwana ya. Eti sukulu naisira panjira nthawi yake pa secondary pa form 4 kunango isira pamene pasinapita ku college. Ndiye nthawi yake ndizapita so panjira pomba ndikaitenge pamene naisira paja kuti ndizipitiza chisogolo ngati physio itazapezeka kusogolo kuti zapita ku university. Ndale za Mugabe anapulera chonja wana ningofuna ningopanga highlight hapa. Anasewera motere. Ataona kuti azungu kulimbana naye yeoja. Panali mission nina kuti tinsiye kala chifukwa kalamba. Amene azifera yekha. Ndiye kunali ma strategy nagamana nakonza azungu. Kuti akamathana ndi kutana kweni kwa kuti athane kweni ndi Robert Mugabe. Kunali kunena kuti achose chipani cha ZANU-PF. Not only Robert Mugabe. So Robert Mugabe was smart enough. He played politics yonina kuti ambiri suma invesesa ya. Pali interview na yake nthawi yake panga share kuti muzamvi zimene iye anakamba Robert Mugabe anali was smart. Smart yake singati mina amapanga play ABM. Now Robert Mugabe anagwisa ntchito strategy. Anagwirizana ndi anthu aku military kuja ndi achina Mnangagwa aja kunena kuti inu mukhala ngati kuti mukundicho sign by force. Ngati chama chakuti kandi chanchani coup ka military coup whatever coup ngati kuti ngazina chitika kupikira Faso zija. Ndi anauza kuti ine mpangi ngati kuti boma limwandiranda. Mwandikakamiza kuti ndipume. Ndi zimene anapanga play Robert Mugabe. Anasewera ndale za smart kwambiri ndipo anazunguza azungu. Ndifacha nthawi zambiri ndi manena zonna kuti anthu omwe anapita ku school mokwana. Sikugamba zonna kuti kupita ku University of Limpopo, University of kuti kapanga za Bible studies. Ma studies odina kuti anthu ambiri amango apanga drop. Tukamba za anthu kuti anapita ku school zolozeka. Ku America kuja kama nazona kuti ndi ma lecturer awo. IP moja maikidwa mgulumu. Anthu oti anapita ku school mokwana mufuna muzialemekeza. Amakakuti anaphunzira zinthu zina zake zimene fisi tinaphunzira. Ndio mufuna kumadikirira. Kumaona kuti kodi
awati bweresera chani. Robert Mugabe anasewera ndali zimene zozo. Ndi ndali zimene anasewera Robert Mugabe. Kuti awa ngati akunena kuti afuna ndichose ine. Komanso achose chipani cha ZANU-PF. Ine ndisewera ndali zona kuti aziyendesa ndachina Mnangagwa wakanga tandiranda. Azungana kanga tapanga kamukudikirira. Pa nthawi imene mukudikirira muja. Pamene amene akudikirira muja. Uyo Mnangagwa uja kuti apange extend term yake ndi 2 years. Ndi apeza strategy ina kuti ZANU-PF muja ikhala beri pomwe paja. Ndiye izizi zimene ndale zimene amasewera MCP ndi ndale zimene zimasewera ndi ZANU-PF. Anapanga zona kuti okay, Mutharika is already old. Wina uja tinathana naye chifukwa Bingu Mutharika was killed. Sitinganene kuti izaboza. Bingu Mutharika anaphedwa and IPM anatuza sekuna kuti brother wanga anaphedwa. Tose tinazimvera toka. Kuphedwa kwa Bingu Mutharika kuja nali plan imene inakonzedwa and conspiracy imene inachokera ku UDF ophatikizana ndi anthu a MCP. Bingu Mutharika uja anapita. Pata andisana zindikire zona kuti kubwera APM uja. APM anabwera anachiteteza chipani chicha. Zinthu zote sana mvese mpaka na pana samamve sabi ya. Pano ambatika ngowina titesa chipani chiko maso Mutharika ndiye kuti tatana naye so pamene popo anthu onse ochokera chigawo chakumwera kukujanjasa zalamulo so mdziko mu. Because they had their own people amene amagwadira kumanguti Yesu bwana ngati achina kondwa nankumwaja achina maye Patricia Kariati aja ndi anthu onena kuti ndi agreed. They don't love their people. So ADPP ndale simpingo, ndale siza makwaya yeye. Tikati ndale ndi ndale. Chipani chanu cha DPP amalawi ambiri amachikonda. Ndifa kuvoterani. Ndiye iniyo it is your role to protect the will of Malawians. Kodi panga protect the will of Malawi, mwinga panga protect motani. Throne ya DPP jamkwena kuti muiteteze mwanjira ina iliyonse. I'm not saying kuti mbuzipanga assassinate anthu ma opponent anu koma tikufuna kuti muteteze chipani mugwise ntchito ma strategy. Iniwo kuti DPP kukuli anthu ophunzira kwambiri mugwise ntchito ma strategy kuti chipani cha DPP chikhale pamene paja mpaka na kale. Ndiye ma strategy ndonena kuti mumaziwa zona kuti chigawo ichi no matter what ndi chigawo chathu. Awa ndi athu. Zimene zagwesa to MCP. Awa no matter what awa ndi akwatu. Azandi voterabe. Mukuziwa so madera yake. Koma chigawo ichi. That's why nemanda kuti nimamulemekeza Kamuzu ndi Bingu Mutharika. Anthu amene wana ali smart kwambiri posewera ndale. Apaso ndikumulemekeza so APM and kukakamira mene makakamira mamulemekeza APM kuja sikuti mango kakamira. I knew what I was doing. Nazo zona kuti akulu awo ndi smart kwambira. Naona? Ndifanye kama naona DPP percent chambeza inakazikika. Kumapanga zitukuko chanja pajapo anali ma strategy a DPP. Amene iwo aja anapanga ubuteni strategy ya Kamuzu amalimba kwambiri ku Blantyre. Zitukuko amapanga kwambiri ku Blantyre. Choma mazo zona kuti ukuku ndiye ndi kwa adani kwanga. Anthu aone mata wati kungoti ndi anyerere susanga ni votere. Ndiye amapanga kuti kumene kuja zipanga zitukuko aziyakonda to kumene kukhala so kwambiri Kamuzu amakhala kusanjika. Anthu tonse tikuziwa zimene zonse. That's a strategy yabu ine mena mugwisa ntchito Kamuzu. Bingu Mutharika atalowa anagwisa so strategy manager. Achakwera wawa atalowa. I don't know even achakwera kuti ka strategy amemvesesa. Chifatika ni kuti strategy. Singodungoimva kuti strategy meaning yake ni chani yayi. Koma tikufuna kuti you have to understand what the real definition ya strategy. Akamanda kuti anthu akonza ma plan, kodi plan akati plan ndi chani? Madongosolo. Tikati dongosolo ndi chani? Ndiye umulowe nkati madongosolo mumvesese. Tikati dongosolo timatanthauza chakuti. Tikati plan timatanthauza chakuti. For plan ndi chizungu. Strategy so ndi chizungu. Ndiye mumvesese definition ya strategy. So chakwera uja amangomvesa chifukwa anapita ku school kuti strategy ndi chakuti koma samamvesesa kuti nkati mwa strategy mmakhala chati. Tikati strategy kuti tiwinire zisankho ndi chimodzi kuwerenga maiso. That's a part of strategy. Kumakhala kuti pali anthu ena ake amadalira kuti azakhala ndi likasa mjazaonera maiso kuti azakhonze maiso. Ndiye kuli anthu ena ake amakhala ndi likasa lija ndi amapanda kumawerenga soko.
kuti if one of these fails ndizagwisa ntchito chikumaini maiso aja ndizakhoze. Now imene koko ndiye kumvesesa definition ya strategy kuja chifukwa kukhala business ama fraud, you will be caught at any time and there's no doubt about it. Uzagwidwa ndithu ndio mazozona kuti this is not guarantees. Izi ndiko zizagwidwa zoona na maiso zako zandi kuti ndibazani panga pani ndiwerengeso kwambiri chifukwa sikuonera likasa kuja kumatengera so kuti ukumvesa chimene cha mbedwa ndipo unaphanda apo. IMCP analephera kuwerenga maiso okuzana strategy. Maziwa kuli alomwe atumbuka ayawo ajewa tingokamba mamene anthu amene amachuka kwambiri uzi amene alipo ambiri wa mtumbuka kamala ngazi tumbuka nzake ife timakhala timene nazo ntchito kozi ndatumbuka timangoti atumbuka ukauka mtumbuka kamaphinza kumenya mzake tapsha timandi atumbuka uka mchimozi mchewa akamala anga mchewa mzake timakhala timene nazo ntchito chifukwa kuti ndi achewa ukauka kupondana. Mlomwe akamalanga mlomwe mzake muyawo akamalanga muyawo mzake kandi angoni kulanga na ngono ukauka tibakati benazo ntchito chifukwa usewo ndatsaibi monse. Komano mlomwe akamalanga mchewa ndi ntchito chokhumudwisa kwambiri ndipo pamene anthu amayankhula iya wachanchani mlomwe akamaponda mtumbuka anthu amayankhula chimodzimodzi atumbuka akamapanga zokondera kumadana ndi anthu ena anthu amayankhula atumbuka ndiyo chonje. You understand? Now the strategy imene analephera achakwera inali yoti amakonda awo amaponda awo aja kumango akondera mwaponde apo ndikumaponda so anthu adera zimene kamuzu sanapange APM sanapange komanso bingo mtatika sanapange. Munivesese ndi pamene pagwera so MCP cho kwambiri pamene pachi choyambirira mafuna uonese kuti chikawo cha adani changa chikuti ndichigonjese ndikwena ndipange bwanji amayenera kuti apanga top zimene kamuzu adapanga mbuyo zimene bingo mtatika adapanga mbuyo koma maona ngati kuti ati aphwekesa ndiye kumangochosa to maofesi kumwera kukupitisa kulilongo muja mwachi kuwawe boma sitemala mula chonchi chai ndifaja kusunga kuondedwe ya andi zoti muzapanga group kuti muzachose DPP zimene zimuyi kufunika kuti muyiwale chifukwa taunonga ndrama kwa nthawi yaitali and madonors ndakuza nizilo kuti they are not happy with this behavior. Yota abwere pa abwere 5 years kubwera, that's just wasting of money. We are not developing. Tukufuna chipani chomwe icho chimene chingapangidwe recommend pakadali chimene amalanga ipomwe chiponi recommend komanso ino DPP mugenda kuti muchiteteze. Ndakuza nikuti uyu sikwaya uyu siza mpingo izi ni ndali muteteze chipani cha DPP. Kuti chipani cha DPP cho muchiteteza bwanji. Andu amene amalimbana ndi chipani cha DPP amafuna kuti atese chipani cha DPP ali ni makesi ambiri kwa basi. And they were doing that kuti akhale ndrama zochuluka ndrama zianza kugwisa ntchito kufuna kugonjesera chipani cha DPP. And itaona mali pita chilangondo anakumwaja ne gulolina. Taonapo zipani zina za opposition zimapangidwa fund ndi MCP ndicho linga kuti apange split mavote akumwera. Use the same method. Chipani cha MCP tamuchosa chakwera koma ndakuza nikuti mugirisi ntchito ndale za Robert Mugabe mwamuchosa chakwera koma muchoso chipani cha MCP cho. So the good strategy ninga kuzimu pano imene munthu asazavana ukubweteka mwakonda anthu apa Central Region. That's only secret I can tell you right now. That's a good brilliant strategy ever. Mwakonda anthu apa Central Region mwapase support yabwino kopya yopya jayona kuti even hiyo nchewayo azichaona kuti no ndo sasa ena fedu timanena kuti makula uthana mwalira kale koma timakhala ndi azibale ndete kabadeba tikaona kuti apa kuti khoma kwambiri Somali timathawa apo kakhala pena uthapo mpaka ndikupeza kuti achibale usaja watawa ndikakhala ndi munthu ina wakane waderano ndi wadera uja nkuma kukonda ngati kuti wende ni mwana wawo iwo kupiza to reach point yonena kuti kuyiwala nazi bale yakwaja ngati nazi bambo wanga mwene awali pa mbiri tapya but they didn't even care look after me because they were busy with their family. Ndine wanthu amene adera amene amandisa malaja
Ndena kuti no abale yanga ndi awo. I think you get the point there. So inuwa ku DPP mkwena mkonde mchewa muja moti malire nseru. Kunkonda mchewa muja timati tapsha. Sanzi kukana. Mchewa uja afike po muyi wana wa Congress. Chifate manina kuti muntu bambo wanga akamakumenya kumakulanga amakumwa kuti umangoti andi bambo wanga. Komana pa mavizabizeka muntu una kungo kupanga adopt wewe kumakupasa support japosera bambo wako aje umayiwala bambo wako. ADPP niyo kungoti moyikonde Central Region jamu ipase support yokwana na zimene apa Central Region zimene kufuna ndi pa Central Region pali kwambiri za ulimi. Amakonda anthu aja amakonda ulimi. Maphunziro sikweni kweni. Kumpoto ndikumene amakonda maphunziro. Kumwera kuso ndiye ma business. Sukulu amayikonda komanso sukulu ndi kweni. Ndiye chimene chikufunika mupange investment. Ngati pa Central Region panthu amakonda kwambiri ulimi, tapanga invest kulimi kumene kujako. Kuti akukondeni. Zene za ntchito. Atumbuka kupoto kumaphunziro ntapya. Ndi apa DPP wangokomolera so pano IPM maphunziro ndi aulere. Kumene kwatumbuka phunzirani ntapya sukulu ja muiphunzire ungu zeru zo mutu uzungoneka kuti medula bulongata yako ikugwira ntchito muno bwino. Ichite nayo chinthu sukulu ichi. Pamene DPP mwangomola. Eti kumwera kuma business kwambira anthu amakonda ma business kumene kuja kupanga so invest kumene kuja ma guys tiye naoni ndiye kuti mwankonda wena aliyense. Malawi tu tufuna kuti akamate zinthu zikuyenda ukamapita kupanga business usipanga ka profit kena kumasungako kuti mwina ndizagula ka plot kanga pamawa business amangu khala hand to mouth ya kugula kutamanga kuja kuli apena so zaenda kumango business kumango kupanga consume iweyo so pano mpaka na kumango ya mwana magazi anthu kumango mwalira na stress ndi mukapanga zoti mwakondano anthuwa mwa balance ADPP simuzachoka somboma. MCP easy tanga di many ya tera UDF. For UDF ya tachifaja zibwana. And baba simukane zona kuti kupanda aujeni kupanda Bakiri Muluzi. Kusanga Mutharika. Zikana kabwanji. Newa nena ndo pano. Mene ya winina mungane kuti panali so UDF hapa. Mene ya winina DPP mungane kuti abose panali UTM hapa. Panali be. Ayi ya winayoka. Ndiye tinagamba tizakati kukambabe ndipo tukukambabe eti pachifukwa choti nakuti UDF inabweresa bingwa Mutharika mboma muja zikali chifukwa chomani kuti kupanda ifisi kuti mkanapezeka pamenepo njira zimene anagwirisa ntchito UDF kubweresa Mutharika mboma zinali njira zolakwika chifukwa kuti anani mapulani olakwika kuti tikamulowesa uyu pamapeto pake tizamuphe udani waukulu unabwera amene paja kumukika munthu pampando timuphe ife tizipitirira ndifa chake ndali zikukuvutani nkhani zimene mmakhala nthawi zonse mmaganiza zokupha ndifa chake zikukanika kuti muwineso apapa zinakuvutani ndiye bingu uja sanali kapeyayi koma bife kuti zinazo timana kuti nkhani za sensitive abingu anangosankha kukhala chete osafuna kupanga expose Bakiri Muluzi osafuna kupanga expose chipani cha UDF ndiye panopa DPP ikuyenda yoka ngati ufuna kujoina tifa chipani chisiku tichichoka yayi pano tisamanyengerera ndifa tizingokuuza ni chilungamo chipani chisichita olo mutapanga regroup koko sichita chifukwa ngati yapanga ino munachikonzekera kuti chipani chomwe chitese completely kuti chiteretu ndiye panopa chapanga survive choka ino mudachipangira maupo UTM kumakhanga kuti si anthu akumweramwe nakondwa neno koma machira khanga lisimu lomwe Sikudu lomwe tu umene mangoti nena ife kuti asitotcha mala mulomwe iwe. Ine mulomwe ileyo. Amwene kuli alomwe tapcha chinakondwa na kumanja chinakaliata chapanya ndi alomwe tapcha. Otheratu. Siza ife zomachira kukokera kuti alomwe amwezi yani. Eti. Kuma anthu amene choma ukira alomwe anzawo. Kumwera kucha. Kukanika kupanga defend kumwera kucha. Pa Central Region anthu yana kukhala film. Central Region mwaona yachokate mboma. Eti. MCP aja mwaona akusekula zipani mwenewe. Mwaona pa MCP akusekula zipani mwenewe. Pali beda kusekula zipani tu. MCP aja lipompa jabe. So this must be a good lesson kwa inuyo. Kodi titaka kuti tukusupport DPP yomwenyi. Chingala kuyo ndicha ngati yo akukonza zinthu. Now chizukulu cha Kaliyati, chizukulu cha Dr. Kabambe, chizukulu ka cha Chakwera, chizukulu azakhala kumaphunzira sukulu za ulere. Komanso kuti wanthu wako ndomwe akuchizukulu chako nakondwani na kumwa kwako. Sikuti sazavutika ndi school fees. Panopa ife tikapeza ndrama tizingopita no kunyanja. Nawo iye kuti maloja apange ndrama cha ndimene tizingopita no kunyanja kaya kuti kumango sangala ndrama zija.
dziko kuyenda bwino, dziko kuondera anthu wake. Apapa uloboma lisa kuti pasi china chilichonse as long as our kids are in free secondary school, then we are not worried. Everything is sorted. Fund manager ndio uchuluka. Mimi mu South Africa kunoko mwana ena saka ngubado uchokera day one ama ndandama kuno. Ndebo majango na kuti okay. Tipange zinthu zonna kuti pasapezeke so unako dandaula school ngokhala ya ulere basi. Tap chamene pa secondary. Amene school ya ulere ya secondary. Ine mene ndavutikira ineyo kuphunzira pa secondary ineyo. Kupita private kuja fees yosa kuona kuthamangisidwako. Kupita maskulu awawa masana wa kupeza so kumene kuja kuthamangisidwa. Kupita skulu za boma kupeza basale ja kukulipira bwino una so kuzangonyera amene paja wandale kuti khomera ticho samene kabone wanga. Takumana ndizi nthutu ma secondary school life. Ndiye wina kuzangona kuti afuna bwesa school secondary school ya ulere. Apita mthalika inu mulungu azingokudalisani basi. No. Inu apita mthalika kumwamba inu mulungu anakusungirani malo. You are smart. APM and was smart. Funa kusewera ndani. So DPP maintain your level, you can even extend. Kudilifike pena pake. Puti paja tisamakumbukira so zachina uzawina ali yense so muziko muno zo dadi kunali chakwera inali MCP tisakumbukira china chichonse pano tikufuna tizingoenda chisogolo ndi chipane chokonda Malawi cha DPP. DPP yabwera kuzakhala situation Malawi ndapita umakonda nonse.